К празднованию 32-й годовщины нашей республики в нашей стране сегодня целый день проходят праздничные мероприятия. На территории Пионерского парка устраиваются осетинские подворья. К этому мероприятию были изготовлены самые большие осетинские пироги. По словам Рустика Гаглоева, пироги такого размера и диаметра не готовили ни в Северной, ни в Южной Осетии. Нӕ республикӕйӕн мӕнӕ сагӕй ирон алантӕ схӕбизӕнтӕ арӕзтой, ахӕм хӕбизӕнтӕ саразой. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъын, кӕй сарӕзтой, кӕй нын сӕххӕст кодтой нӕ бӕллиц. Сӕхи дӕр куыннӕ фӕндыд, райтад уыдон уый нӕ сарӕзтаиккой. Ирон сылгоймӕгтӕ стут ма, амондджын ут. Чи уын и уӕ кӕстӕртимӕ нӕнизӕй, фидарӕй, кӕй уӕ бинонтимӕ иууылдӕр ацы республикӕтӕн иу 100 азы Пироги были изготовлены по заказу администрации Цхинвальского района. Готовили 5 женщин. Всего понадобилось 6 часов. В каждом из пирогов поместилось 9 килограмм осетинского сыра. Фараст кило нын йӕ мидӕг цыхт ис, иуы мидӕг мӕ 10 кило тауйӕ хӕсса. Мӕ мӕнӕ уынут уӕхӕдӕг, куыд рӕсугъд хӕбизынтӕ скодтам. Ирон стыр хӕбизынтӕ. Ӕхсӕзӕй куыстам. Сылгоймӕгтӕ, фондз сылгоймагмӕ. Иу та нӕлгоймаг мӕнӕ нын тебӕтӕ чи сарӕзта, ӕви Исымӕ дӕр нӕм фӕкасти. Мӕнӕ цасы печкӕ сфыхтам. По словам пекарей, пироги не только большие, но будут очень вкусными, ибо вкладывали в них свою душу. Ирыстонӕн стыр бон у, мӕ мӕнӕ стыр кӕрдзынтӕ кувӕм, мӕнӕн баххуыс кӕнӕм нӕ Хуыцау. В подворье участвуют все районы республики, а также администрация города Цхинвал. По словам Рустика Гаглоева, несмотря на изобилие блюд осетинской кухни, пироги станут украшением всего подворья. Чидӕриддӕр нӕм хъӕутӕ исы, сельсоветтӕ исы. Ӕдо хайад исынц, мӕ мӕнӕ уже цӕттӕ кӕнӕм. Подворье – это не только наша национальная кухня. Здесь можно увидеть быт, традиции и культуру нашего народа. Оксана Джуева, Заур Устаев, Ирина Гогинова, ГТРК «Ир». Информационный выпуск сегодня.